Thiltute zosia zingkâl pha la leng un. Tuni hi Christmas kum 2023 ahi tawh dungzui in, la leng un Christmas chibai le ka hung bûk ngal ahi. Kei le ka khua enna Changzawl ah Christmas mang ding kisa ka hi. Tukum chu, tu hi khanglaite Christmas luai, Christmas a nêk ding gancha, vokcha a buaipina lam ua va chia ding kisa ka hi. Vokcha buaipite. Vokcha kiman nailo. Vokcha la khut a mat thei talo tu hi. Meithal a kâp ding ua tu ta. Ka Christmas vokcha ding uh man khial ua tu hi. Vokcha hawl a vâk eng ka hi tau. Vokcha chu khatvei ka kâp khial ua, a jam a. Tu hi a ni veina ding ah Henry in meithal a suktup lai tak e. Tu hi vokcha khatvei ka kâp khial ua tu hi. Khonâk lam ah vokcha hawl a kizawt to kit ka hi tau. Vokcha jam mang ka mu kit tau a. Tu hi kâp ding kisingsa hi Henry hi. Ka vokchau a jam mang a, gamlak ah ka hawl ve leng u te. Vokcha meithal a kâp kâp ua khut a man tau e. Meichang a kâp kha theilo. Khut ma ma ka mat u tai. Vokcha an huanna lam ah zawn to ahi tai. Chanchinpha Luka ziak bung 2 châng 30 sim tiu. 12. Vansawlchâk chun a kiang un, Lau kiu inlang, ngai tiam un, mi zosia â dingin chanchinpha pha tak ka hun tut ahi. Nang â dingin tuni David khawpi ah Hukdampa hung piang tai, Lalpa Messia. Chun zia hi nang â dingin teptena hi, nausen puan ah tuam a mu ta, a tia. Tuchung Christmas ahi, lim kilâkna ding photo booth le pani ka siam ua. Zia hi a pakhatna hi. Zia hi photo booth panina. Tu hi lim a kilâk lai tak ua hi. Phaipi kisiam ahi. Vokcha le thi ta, tha hi ta, tu hi a mul baw di kivat ahi. Tui ten ni dan a lam. Tuilum hung so leh vok mul bawna ding. So vang nailo maw. Ka gang na san nei thala tuk man tai thale pum. Vok mul baw pat ahi tai. Langkhat lam chai kit ding ahi tai tu hi. Vok sung tui tak a nêk ding, tui deu a huan ding, a tui thei tawh pen a huan ding a buaipite hiu. Zia lam ahi a sa, sa emte, a them them a ki em ahi. Ka hi a gate thiang. I lam ahi sa sat. A sa kim khat di vel sat zawi ta. Sat zo masa, a la kisuang masa, a la kikanghul masa hi. Tu hi dangte sat zel lai tak uh sat zo vang vang hi ta. Voksa nelote nêk di. Local âk cha pani. Tuni Christmas kina ding a thingpi awmte. Nungak ting a mawi, nungak ting thil nai. Thingpi san hawm nu le taima khop mai e, tre dimpi. Vok gil buaipite. Tu hi Christmas luai an nêk lai tak ahi. Tui a sak tuak khop mai ui. An hawmte le buai khop mai ui. Me le tui khop mai a tiu a. Tu hi a tam zaw hi a ne hi tau a. Khenkhat ne nailo. An hawmte. Tu hi a tawpna pen an ne tei tau. Kum 2023 Christmas hun mat, Christmas hun mat tawh a luai chu a tawpna hi tai. 120. A le na chu lo khaw sung a maute ni ve ban doi um dan ahi ve leh. Christmas bazar kha kai man lo hi ti dan e. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King.